KATV a-news along birta kelang do-an aphan neli Dengmir Killingpi ahin pen kardom pajir-iklo. Birta do-an angton pen arjusinang. Non malom Assam angkangpi along Citizenship Amendment Act Union Sorkar atum ahin pen kapachunji aphan sai kedeng ajok Assam angkang along CAA aron atang kekroidunde arat atum thurpaksi kachesong asai dengpon. Assam angkangpi along CAA kekroidunde arat atum kachesong kethurpak asonsi Karbi Anglong angkangpi along ta bangso CAA aron kekroikre arat atum kachesong amehi tokmon anpinlo. Kedamtang Therepo niphai 12 arni Bokajan rongsopi, Diphu rongsopi lapen Therepo niphai 13 arni abangke Howraghat rongsopi along lethot sitame kachesong amehi thurmon anpinlo. Go back, go back. কাম নাই। ৰাইজ আজি ৰাজপথত। কাম নাই। BJP go back. Go back, go back. United Student Union of Karbi Anglong pen AJYCP atum patirpiponsi CAA aron kroidun thekthe pura kachesong thurpak. Bangso kachesong ahut Prime Minister Narendra Modi, Union Home Minister Amit Shah lapen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma amephi kekai asai sitame dengpon. ASSAR arat atum lapu-an kachiningri pen danglok CAA aphuthak kachedondunde angthek kapaklangpondet aphi ta bangso aphuthak pachunpon bor-idet. Lasi bangso BJP sorkar atum Assam along kedo arat aphan langplot lapen kelangrem abangke nelitum chedondun thekthe. Lasi bangso CAA abangke prapjin pen che-en thunangji, jongsi che-en thuthe pulote tovar akongtin along sita kachesong asai dengponji pusi kether padopon. কোৱাৰ ভাগতে দেখা পাইছোঁ যে সেই বিজেপি ফেচিবাদী চৰকাৰখনে বিৰুদ্ধে এই কা যোনটো বলবৎ কৰিলে, হুংকাৰ দি থকাৰ পিছত অসমৰ ৰাইজৰ কথা তেওঁলোকে নুশুনিলে। সেইকাৰণে আজি আমি উচুকা তৰফৰ পৰা আৰু যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদৰ পৰা আজি হাওৰাঘাটত আজি তেওঁলোকৰ তিনিজনৰ প্ৰতিমূৰ্তি দাহ কৰা হৈছে। কাৰণ আমি ক'ব বিচাৰোঁ যে কা অসমত কেতিয়াও মানি লোৱা নহ'ব আৰু মানি লোৱা নহয়। আৰু অসম এখন চৰণীয়া পথাৰ নহয়, যোনে তোনে আহি ইয়াত যি টি ময় বটলি কৰিব। সেইকাৰণে আমি এই আপোনালোকৰ যোগেদি ক'ব বিচাৰোঁ যে এই বিজেপি চৰকাৰ, এই বিজেপি মিছলীয়া ফেচিবাদী চৰকাৰ, কাৰণ জাতি মাটি ভেটি কোৱা চৰকাৰখনে আজি অসমৰ খিলঞ্জীয়াৰ ওপৰত তেওঁলোকে যোনটো বৰ্বৰ অত্যাচাৰ কৰিছে, সেইটো আমি কেতিয়াও তীব্ৰতৰভাৱে আমি মানে গৰিহণা দিছোঁ। আৰু অনাগত দিনত যদি কা যদি অতি সোনকালে যদি বাতিল নকৰে, তেতিয়াহ'লে আমি তীব্ৰতৰ আন্দোলন হ'ব, গণতান্ত্ৰিক আন্দোলন হ'ব। তেওঁলোকে যিমান মিলিটাৰী ফ'ৰ্চ, যিমান যি নলগাওক কিয়, আমি ৰাজপথৰ আন্দোলন আৰু তীব্ৰতৰ কৰিম বুলি আমি আজি এই আপোনালোকৰ যোগেদি এই ৰাজপথৰ আন্দোলনৰ পৰা তেওঁলোকক হুংকাৰ দিব বিচাৰোঁ। এই হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ নেতৃত্বাধীন চৰকাৰখনক আৰু আমি ক'ব বিচাৰোঁ, নৰেন্দ্ৰ মোদী আৰু অমিত শ্বাহৰ যোনটো ময়মতালি অসমৰ প্ৰতি, তেওঁলোকে অতি এইটো বন্ধ কৰিব লাগে বুলি আমি আপোনালোকৰ যোগেদি দাবী জনাব বিচাৰিছোঁ। News report, KATV News. Kedamtang Therepo niphai 12 arni Nilip MAC constituency keparlo Chokihola Moikro arong along Bharatiya Janata Party rat chari asong ahin pen Vikas Yatra amei padopon. Bangso Vikas Yatra amei along kadokave don 44 arat atum methang rat chari asong pen che-osi BJP along chepa-okdun. Bangso amei kangni apor ahut Chokihola pen Borpung Tarapung arat aphan mesen atovar kacheleng longji aphan pura tovar kasemar ponji aphan long-e kesom asai dengpon. Chokihola pen Borpung Tarapung adak kadokave kilometer 51 sose ajak do. Bangso adak along tovar kasemar ponji aphan North East Special Infrastructure Development Schemes mate thihek pen NESID scheme pen kadokave sika kuti 196 atangka pensi semar ponpo. Bangso kasemar pon ahut RCC adelong kasemar ponji adim lake Phonglangso alangroi along pen danglok kadokave hum 70 an dolong kimrang ponpo. Bangso ahut EM Amarsing Tisso kaningje pon ateng ke, jongsi neliphan MP nangpahaidundet pulote Article 244 abangke pa-implement vekji pusi lamchak chipipon. Parliamentary struggle lo. Lasi Parliament along le jasemet pen abangke neli labangso alam aphuthak ponthip lapen ningjedunver. Lapen abangke non Narendra Modi asorkar, BJP asorkar, non jasemet pen ke central a-scheme sitame ilitum Karbi Anglong Dima Hasao aphan nangpipiklo. Lasi ansose kepalongji aphan, ansose scheme aphan tovar pen chenglok, bridge pen chenglok, kejun alang pen chenglok, lapen non abangke Narendra Modi chu Guwahati a-rally along ta ningjelo je rong asor atum electric a-bill kachipi un-e pen sungpik do, lasi adon tin ahemsi non le ghar ghar, ghar ghar mein bijli, ghar ghar mein pani pu, lasi arong tin adon tin abang sitame solar plate si ahem along piat ko, anot tangte badu sitame electric bill abang chipi doklo. Lasi lapen ke non Karbi Anglong along MOU, MOS laso lamdon kachetok apotsi sitame penang kepleng ponpe dolang. Labangso alam kadokave ta la ningkan ko angbong ne kapachun pon-etji aphan ne Parliament along ne lam ningjedun. Bangso ahut kachesongdun alohi sarpo KAAC CEM Tuliram Ronghang chetongdunsi mei along alamthe kejai ke Hemprek ta ilitum longvekji, seta ilitum ning isivet pensi keklem cheraprap nangji. Jongsi cherappet lote Hemprek ta hangbom nang lapen Hemprek longle ako ta isonson atovar me arihing delong lapen asonson kachingthur avarsai ta klemponbom lonang pusi mei along ningjepon. Lapen alangtum halaso BBDC atovar, Katiyar atum, Gautam Construction, mate Ajoy Agarwal atum si dak, halaso keklem atum si dak ta, dak hot tame klem-ikpo. Lasi quality pen kemesenji aphan, tovar kemesenji aphan, dak pen an jongsi kopine kaheno dokak pulote nangtum tokjir pen neliphan complain nangpi tame. Mate WhatsApp along tame neliphan laso nanglo tame, je dak atovar abang keklem ke, abang ke memedet, hala nangtum nangpinon neli de. Laso abang ke neli alangtum aphan kopi asai angdeng abang keklem-ik, neli klem-ikpo. Lasi don mali atum, non Pobitro Rongpi akehai nangtum bita hini pahailo. Karbi Anglong Autonomous Council. Numal Momin akehai atum aphan nangtum bita hini pahailo. La bita hini kapahai, la hini nangtum theklonglo. Dak dak kali don mali atum, la non second time pahaidet aphi Karbi Anglong tovar det kachingthur asai angdeng nelitum non akam ta klembomlo, abang ke tangtanglo, abang anujok kesomlo, non pangchengbom ta do-iklo, pangrumpet pen kuti 2,78,798 atangka non Karbi Anglong tovar det asai angdeng nelitum klemponbomlo. Lapen ke me kelele adim si nelitum kahumri dam. Kahumri dam pen dak pen si hadak arat atum pen chingki chethanlo, dak tovar abang kenangsot. School building abang neli pi-iklo, open stage ta pi-etlo, hill development ta pikang-etlo, lapen ke non abang ke tovar kenangsot. Laso tovar abang ke kuti 1 le ketorji kali, lasi Delhi pen, Delhi pen an bor-i bor-i pensi, nisi pensi vanglo, laso tovar abang vansi, non abang ke kuti 179 crore. Halasi non abang ke sanction-etlo, tender ta call-etlo, lapen ke allotment ta pi-etlo, lapen pini pen ke anijok songlo, lasi prapjin pen contractor atum kam pangcheng. News report, KATV News. Kedamtang aningkan arni niphai kethom arni pen Manipur State along kheiso hini angbong kacharbo pen ajok ke-ongdung adai kave atum apran kedam nang pen danglok hem rit kanahok thedung anpinlo. Bangso ajok nonpu anta Manipur ahavar along abangke monsam kethirthip amatsi avedetlo. Lasonsi kedamtang Therepo niphai 13 arni lethot setame United National Liberation Front P a-okchum pranasong along ardi kedoklong mate kenangsotnei abangphu banghini aphan nep ingnang poncheklo. Bangso kiri kakhuruk asai kedeng ahut Manipur raikom saikhi National Investigation Agency lapen Central Reserve Police Force atum chelangsi kiri tarlip asai dengponlo pusi Therepo niphai 13 arni birta pangdakpon. Raikom saikhi arideng kachingnangchek abangphu lake UNLF-P Army Chief Thokchom Thoiba lapen UNLF-P along INT along kethenei anparta Lieutenant Colonel Laimayum Ingba atumsi raikom saikhi lapen armu okso atum kiri tarlip ahut chingnangduncheklo. Thoiba aphan kenep kangnang longchek along kacherapdun mate birta nangkapachinipon thek abangphu aphan tangka nong-e pipajirponpo pusi The National Investigation Agency thihek pen NIA asai hem pen pangdakpon. News report, KATV News. Pini abirta lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.